Аха, Вилена Михайловна Константинова уонна бу тун бу нэһилиэккэ талааннаах тарбахтаах иис Анна Ильинична Ефимова кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Те кэпсэтиибитигэр киириэхэйин, оттон Вилена Михайловна оттон эн бу Хатас нэһилиэгэр төһө элбэх түмсүүлээххитий, төһө элбэх иистэннэри, нэри оҥоһугу оҥорор, ыллыыр-туойар даҕаны талааннаах дьоннордооххутуй? Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин республикатын ытык-мааны олохтоохторо. Бүгү биһиги була аан бастаан кэлэн иһэр бу норуот маастардарын күнүнэн эрдэтэн туран бу бары билэллэр. Кулун тутар 5 күнүгэр норуот республикабытыгар норуот маастарын күнэ били улаханнык киэҥник бэлээтэнээри турар. Онон итиитик истинник оҥорон таһаарааччылары бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Онтон биһиги Тускул култуура киинигэр уопсайа 31 куруһуоктар, клубнай формированиелар үлэлииллэр, онтон тыһыынчаттан тахса киһини биһиги хабан үлэлэтэбит. Бу манна араас көрүҥүнэн бар. Онтон бу биирдэстэрэ буллаҕына бу клубное объединение Утум Иис диэн бар. Маны Татьяна Григорьевна Жиркова салайар. Биһиги бу куруһуокпутугар сүрдээх элбэх талааннаах дьоннор дьарыктаналлар. Эмиэ холобура иис эрэ буолбакка эрэ тимир ууһааччылар, мас маһынан илиинэн хаһан оҥорооччулар, иҥин буолнайдар сөп. Ону таһынан биһи дьоммут наһаа көхтөөхтөр. Аан бастаан буоллаҕына бу библиотека, модельнай библиотека киинигэр бу Хатас оччолорго биһи Хатаспыт нэһилиэгэр олорор Россия норуотун маастара Дария Семеновна Козлова бэйэтин баҕа өттүнэн саҕалаан бу кыргыттары үчүгэй ыҥыртаан баҕалаах киһи онно 30-тан тахса киһи тиийэннэр бу бээлэрэ иһин биир тигэллэр буоллаҕа дии онтуктарын өссө хаҥатаары чиҥэтээри киниэхэ тиийэн үөрэнэннэр бу кыбытыгы эттэххэ диэри олох сүрүннээн баһылаабыттара. Сөп. Онтон наһаа үчүгдүк иистэнэр дьоннор бааллар. Ол курдук, холоро бу саха бултарга өр кэмнэргэ үлэлээбит Мария Сергеевна Дегтярева итиннэ билигин эфиргэ холоро көрөллөрө боло дии сүрдээх үчүгэй сонноох таҥастаах дьоннор туралларын. Бу маны барытын кини уран тарбаҕынан бэйэтэ тигэн таһаарбыта буолар. Бу манна өссө чубаатык көстөллөр. Биһиги Хатаспыт сиригэр олорор бу Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын норуотун маастара Людмила Степановна Савина кини оҥоһуктарын эмиэ көрөллөр. Ону таһынан бу уран оҥоһуктарга норуот маастара именем бу маһынан хаһар Андрей Лукич Малышев баар сөп. Ону таһынан биһиги сүрдээх ситимнээхтик бу Саргылана Тарасовна Стручкова салайааччылаах ситим оҕо айымньытын киинэ баар. Бу манна оҕолор наһаа сүрдээҕин чөйдүк дьарыктаналлар уонна бу куруһуогу салайар, уһуйар, уһуйааччылар эмиэ сүрдээх үчүгэйдик оҕолорго үөрэтэллэр уонна эмиэ тэбистэҥҥэ үлэлэһэбит. Онтон Анна Ильинична дьэ бу иис эйгэтигэр эйиэхэ хаһааҥҥыттан дьэ иис эйгэтигэр киирбиккиний? Бу холобур оттон утуму халҕаан иистэнэллэр сорох дьоннор, сорох дьоннор ийэлэриттэн бэриллэн иистэнэр буолаллар. Онтон эйиэхэ хайдах этэй? Оттон мин 2010 сыллаахтан Хатас Талаана диэн иис кулуубар киирбитим. Онно салайааччынан Горохов Анфиса Афанасьевна этэ. Онтон биһини була кыбытыыга тигэргэ бастаан үөрэппитэ Козлова Дарья Семеновна саҕалаан. Биһи онтон олох саҥата аҕылыр буоллахпыт Онно дьэ үөрэнэммит. Бу оҥоһуктаргын аҕаллын. Бу кыбытык этигии диэн оттон уопсайынан бэйэтэ эмиэ туспа көрүҥ буоллаҕа дии. Бу холобур төгүрүк бу кыбытык диэн бу маны дьэ хайдах аттаран дьүһүнүн өҥүн туох сатабыл нааданы Ото маны биһи бу утум ис куруга кыргыттара бэйэбит тикпиппит бары хаста биэс буолан тикпиппит араас өҥнөөх маннык төгүрүк күн курдук ойуу тахан кэлбитэ Ити кыбытыым былааны биир эрэ кыбытыы буота иккилии иккилии иһин кыбытыылаах. Онон боруобалаан тикпитим. Буоллааны 2015 сыллаахха тикпитим. Уонна та ити туох Көбүөр. Көбүөр бар бу. Бу бу көбүөр буоллаҕына ийэм Стручкова Анна Никитьевна 100 сааһыгар туолбутугар анааммын тикпитим. Дьэ бу улахан үлэ буоллаҕа дии. Бу улахан үлэ. Улахан үлэ ону маны Манна буоллааны вышивка, манна вышивка киирэр, кыбытыы киирэр. Бу вышивкаҕа тон таҥалайдыы вышивкалаах, уонна буоллаана укталыы оһуорда. Уонна буоллаана ойуута буоллаҕына көҕүөр ойуу, туох бүөр ойуу баар, уонна буоллаана үс билим туохтаах эдэр ыччаттар элбии турдуннар диэн үс салаалаах аһа ити үөһэ өттүгэр. Оттон хахаҕа бу холобур бу көбүөрү кыбытык тигиитин оҥорорго өҥ дьүһүн диэн уратыта баар ду холобур ханнык эрэ омукка бэйэтэ оттон өҥнөрдөөх дьүһүннэрдээх буолар дии оттон биһиэхэ сахабыт норуотугар араарарга үөрэниэххэ наада оттон туох дьүһүнүн араарарга үөрэниэххэ наада уонна оттон үөрэттэхтэрэ дии маннык дьүһүннэр. араара үөрэнин диэн. Онно то бу дэйбиир оҥорорго үөрэппитэ Дарья. Бэйэн оҥорон таһараҕын барытын? Бэйэбит оҥоробут. Ити кутуругунан. Сылгы кутуругунан. Бу киэргэлин химэҕин араастаан? Симэҕин ити кожаны тикпитим уонна беляшканан, тимир беляшканан уонна оҕуруонан ойуулаабытым. Уонна ити туох хас биирдии утаҕы 12-лүү 13-түү утаҕынан кыһын устата олорон эрэҥҥин тохтугун. Утаҕын оҥороҕун онно киэргэтэҕин. Тода дэйбиири бу хака дьоноттон ыһыахха эрэ буолбакка хайын устата ото бу биһи дьөһөгөйгө сүгүрүйэрби бэлиэти буоллаа дии. Онтон манна көрөбүт биһиги бу ат симэҕин эн оҥорон таһаарбыккын. Ат симэҕин мин 2012 сылаахха тикпитим. Икки сыл буолан баран уже туохха муус оҕуруонан тикпитим. Уонна ити тимир беляшката буоллаҕына металлические тимир беляшка бу кычым. Оттон бастаан мин буоллаҕына тугу чапырааҕы тикпитим. Ол чапырааҕым буоллаҕына Москва куоракка барбыта. Ол сытар. Кини буоллаҕына тугунан эмиэ тимир бляшканы тикпитим уонна туох муус оҕуруонан тикпитим. Муус оҕуруо. Онтон былааны элбэх мастердар кыттыбыттар, ол мастердар үлэлэриттэн талыллан мин бастаан чаппарааҕа да тиктэҕим дии. Хитерен бердин. Онтон онтон Билигин манна чаппараах икки кычым уонна лэпсэ бар. Лэпсэбин була 2014 сыллаахха тикпитим. Кычыммын була 2013, онтон лэпсэбин була индикчэ ситэрэмин 2014 сыллаахха бүтэрбитим. Бу маннык үлэни оҥорор арааһа ороскуоттаах буолара буолуо дии. Бу үлүгэр элбэх оҕуруо, бу үлүгэр элбэх тимири. Маны барытын эн бэйэн атыылаһан, булан-талан оҥороҕун. Бэйэбит, бэйэбит атылаһабыт. Уонна оҕуруотун бэйэбит булабыт. Өҥүн дьүһүнүн эккиритиһэн көрдөөн булабыт. Уонна бастаан ити тимир металлическай бляшка атыыга баар билигин уже олох суох буолбут. Хайдах да булбаккын. Инньэ уонна ити оҕуруотун дьүһүнүн бэйэм дьүөрэлээммин бэйэм көрөммүн тикпитим. Олус үчүгэй. Отон Вилена Михайловна эн бэйэн нэһилиэгин дьонун онто билэ көрө сылдьар буоллаан дии. Бу үлүгэр үчүгэй иистэнньэллээх дьоннор кэлэр кэнчээри чакка тиэрдэҕит ту эдэрдэртэн иистэнньэн иин эбэтэр дьарыктаах оҕолор бааллар дуу? Дьарыктаах оҕолор бааллар. Холобура, биһиги буоллаҕына бу именно 2018 ахсынньы ыйга 2018 сыллаахха бу национальный симэх национальный киинин дириэктэрин оччотооҕу Александр Гоголевы ыҥыраммыт бэйэбит бу Хатас нэһилиэгин уран тарбахтаахтарын үлэлэрин кинилэр хайдах дьарыктаналларын көрө кэл диэммит ыҥыра сылдьыппыт. Ону кэлэннэр бу симэх эмиэ маастардарын кытта кэлэннэр сүрдээҕин сэргээннэр биһини кытта бу Тускул култуура киинин салайааччыта Людмила Михайловна Чапалованы кытта туох договор түһэрсэннэр биһиэхэ Тускул култуура киинин иһинэн Дом народных ремесел диэн аһыллыбыта эһэ. Манан түгэнинэн туһаммыт биһиги билигин Симэх национальнай киинин салайар Яна Викторовнаҕа махталбытын тириэрдэбит. Ото бу биһи экраммытыгар бу эһиги оҥоһуктаргытын барытын көрдөрөр клип устубут эбиккит. Хатаспыт кылгастык быһа тардаммыт истэн ылабыт да. Саха уран санаата арчылабы күнү баайа айы уналыбаннах аттах суоллах бэлэҕи Олус үчүгэй бу клипка эһиги Хатаскыт нэһилиэгин бу ырыаһыттара ити көрөбүт Калымана Ларионова эмиэ бэйэтэ биллэр ырыаһыт үрдээх талааннаах кыыс эмиэ ырыатыгар дьэ биһиги бу хатабылгытын барытын көрдөрөр клип оҥорон таһаарбыт эбиккит. Онто элбэх күрэхтэргэ лауреат буолааччыгыт, элбэх оттон фестивалларга да сылдьаҕыт, тас да дойдуларга кытары тахса сылдьааччыгыт ти. Ол курдук холбора былырыын буоллаҕына биһиги бу симэхтэргэ хатас талбат алааннаахтара диэн бу хатаспыт сиргэр олорор туох баар дьоммутун барытын мунньаммыт кинилэр оҥоһуктарын бу симэхтэргэ таһаарбыппыт сөп сүрдээх улахан тэрээһин буолан ааспыта. Онтон бу тэрээһин чэрчитинэн Чөйбааты биһиэхэ биир путевка биэрэннэр былырыын ахсынньы ыйга бүтүн Россиятааҕы ладья выставка ярмаркаҕа бара сылдьыппыт. Бу манна буоллаҕына Анастасия Ивановна Алексеева ити ситим айымньы киинэ баар диэбитим дии. Ол онно кини уһуйа учуутал быһыытынан үлэлиир уонна кини оҕолору үөрэтэр. Бу оҕолор оҥоһуктарын биһиги онно илдьэ бараммыт эмиэ бу кыбытыгынан тигии оҥоһуктарын илдьэ бараммыт кыттыыппыт. Олус Онно үчүгэй. туруорбуппут. Олус.